Azul, ansuf yis-wen anda ma tellam, uɣaleɣ-d ɣur-wen bac ad wen-id-awiɣ d acu i d-tewwi tɣamsa ass-akini n 27 yennayer 2021, d acu i d-wwin ladɣa sin yiɣmisen n wulf nettawi-ten-id, waki d Le Buteur akked Compétition, d wid iɣaren s waṭas di tmurt n Leqbayel, ladɣa imferrǧen n la JSK, xas akken i ttkritikint-ten, axaṭer ur d-ttawin ara isallen akken bɣan, meɛna llan wid i ten-iḥemmlen diɣenni, ttawin-d isallen akken ttwalin la liberté de la presse d takini. D acu i d-wwin ass-akini yiɣmisen-akini? Ad nebdut, ma tebɣam, s Le Buteur. Le Buteur i d-ttwalim akka d akini, i d-yewwin ɣef temlilit i d-yellan di Magra, donc gar la JSK akked NC Magra, nnadi rriyaḍi n Magra, i irebḥen yiwen yiswi ɣer ulac zdat la JSK, akken teẓram. Wwin-d ladɣa d acu i d-yenna Lavani, usleɣmay n la JSK, anda d-yenna netta belli d l'arbitre umi qqaren Bassiri, d netta i yesxeṣren la JSK ɛla ḥsab-is, imi ur yexdem ara l'arbitrage akken iwata. Akka d-tettwalim dakini di yiwen l'article, Lavagne, l'arbitre a dirigé à sens unique, ɛla ḥsab Lavagne, akka t-id-wwin dakini deg uɣmis Le Buteur. Donc, umbeɛd, diɣenni, aɣmis-akini yewwi-d ɣef terbaɛt i d-ixeyyer Lavagne bac ad d-tqeddem, bac ad d-yili di temlilit-akini, wten-d deg-s, nnan-as acu ɣef ibeddel terbaɛt i yellan trebbeḥ niqal uqbel, acu ɣef ara tt-ibeddel. D ayen i yeǧǧan la JSK, ihi, tuɣal-d terbeḥ snat temliliyin, tis tlata ur tessaweḍ ara. Zik qqaren jamais deux sans trois, eh ben, tikkelt-akini deux sans trois, akka i d-yewwi, ihi, i d-yewwi, amek i s-qqaren, Le Buteur. D waki i d l'essentiel, yewwi-d isallen nniḍen yemxalafen, anda wwin-d isallen sya u sya, anda tzemrem mbeɛd ad twalim le PDF akini yetteffeɣ-d s leɛḍil cwiya, tzemrem ad twalim mbeɛd. Ad nwalit tura Compétition. Compétition, d acu i d-yewwi? Qqimet-d yid-neɣ. Akka d-twalam, Compétition, netta yewwi-d ɣef dima, ɣef Lavagne, kullec yeqqel icudd ɣer usleɣmay Lavagne i d-ixeyyren tarbaɛt akken iwala netta bac ad turar. Umbeɛd, wwin-d diɣenni ɣef kra n yimyuraren ur llin ara deg wass-nsen, akka i t-id-wwi dakini, donc, Compétition. Yenna-ak, ce n'est peut-être pas le match de Boualia et d'Aïbeche, u diɣenni wwin-d ɣef l'erreur i yexdem Ben Buṭ imi iserreḥ i ddabex, yeɣli-as lqaɛa, umbeɛd le joueur-nni n Magra irfed-as-t, yewwi-t ɣer daxel les filets. L'arbitre a été à sens unique, diɣenni, akka t-id-wwin, aṭas i d-yewten di l'arbitre, nnan-ak belli d waki d ssebba n lexsara i d-yellan dihina di Magra. Dakini, wwin diɣenni, nnan-ak le coach neɣ Mass de Lavagne, yenna-d mačči d abeddel i beddleɣ terbaɛt i sxeṣren la JSK, ula d netta yewwet-d di l'arbitre. Meɛna, Compétition, nnan-ak, akka t-id-tettwalim dakini, Lavagne se défend, Lavagne rate son coaching. Voilà. Donc, d wakini i d l'essentiel, les titres i d-wwin ass-agi yiɣmisen, lketṛa, les pages, deux pages généralement i d-yettilin sɣur sin yeɣmisen akini, wwin-d ɣef la JSK. Concentré ɣef l'arbitre, ideg iwet-d deg-s, amek i s-qqaren, Lavagne, en même temps concentré diɣenni ɣef Lavagne, amek, acu ɣef ibeddel tarbaɛt, nnan-as, acu ɣef ara tbeddleḍ tarbaɛt i yellan trebbeḥ. Voilà, donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, uqbel kan ad nemfaraq, bɣiɣ ad d-iniɣ yiwen wawal uṭreḥḥem ɣef yiwen uḥbib, nḥemmel-it, wakini d Ɛmer Belqada. Aseggas-ayakini tura ideg i ɣ-yeǧǧa, ad t-iṛḥem Ṛebbi, d yiwen d amedyaz, d akumiḍyan, d lɛebd surtout lɛali, yettqeṣṣir bien, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-yeǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Wa d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Mazal ad d-uɣaleɣ tameddit fell-as, ɣef le parcours-ines. En même temps, ad d-nesɛeddi une vidéo neɣ snat i nenregistré netta akked Yidir Bellayli, diɣenni yiwen uḥbib i nḥemmel s waṭas, d yiwen unaẓur i ufin nettsellim akkagi, les circonstances akini usmekti useggas amezwaru ideg yewweḍ leɛfu Ṛebbi. Ass-agi, normalement, ad d-tili yiwet n tejmilt ara s-rren di tama Iɛellalen, tamurt-is, tamurt anda yezdeɣ, i taddart ideg yezdeɣ, dinna, deg Iɛellalen. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Donc, d wakini i d la revue de presse n wass-agi i wen-id-wwiɣ, elle est limitée à la JSK, mazal ar zdat, ad nseyyi ad naméliorer chaque fois, ad naméliorer tilufa. Tanemmirt-nwen, ar tufat.